nẹt cả chừng mưa sắn từ rồi rồi còn là bay ngay nắng cứ kêu bị chun từ ơi ruột nơi cái lại nắng chẳng ăn miên bong bong ăn miên ai mời chẳng quạt chư cha ấy tới sập nơi nắng tới bàn nẹt sọc nẹt phun nắng phơi bon hơi bị chọc nơi cái lại nắng to mỏng chẳng cái lại đại viên nắng còn dương thọp đắng tới tạc cái lại nắng miên viên đại kêu bị chọc sọp ấy cho anh nắng tại dương ở tới nắng nghe bên tai dương chlo tới nắng bong nhom nắng quạt chlo tới khơi trời cho anh miền tên chẳng dương có cặp khla tới có chạ khla chạp đặt khác nông trung hỏi có ở toàn rước trái nông ở đài để xa kết thả cặp ngọp hỏi ở tầng này thì có chứ ngọt bông nhóm có đôi xe ở miền ấy chẳng nông trung có bông nhóm nó quạt sẵn càng quạt chốc mà tụ bông nhóm nó quạt chốc từ cầu ở miền khơi trái ấy thế bông về để quạt việc bởi chung vinh luôn tới chung vinh cho nóng sất tài bắt đầu hay nhóm mà đăng thả bộ nhóm nóng cho tới là biếp nè thế bộ ấy cái lại nóng luộc rùm bọt là bông luôn. បាទសូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់ដែលមានខ្ញុំបាទសេមជំនួសចា៎អ្នកខ្ញុំលំអងក្នុងសប្តាហ៍នេះក៏បានវិលមកជួបបងប្អូនម្ដងជាថ្មីម្ដងទៀតហើយអាចារ្យបាយគ្នាម្ដងនេះដូចយូរដែរណាលោកជំនួសណោះ3សប្តាហ៍ចា៎ជាពិសេសខ្ញុំនឹកក្រុមការងារបាទនៅក្រុមការងារនៅបងប្អូនយើងចាហើយតែជាពិសេសទៅទៀតនោះខ្ញុំលើកលោកចំណូលជាងគេយកតែថាមុននឹងលើតាជេរខ្ញុំសោះនៅលោកចំណូលដោយសារអីដោយសារនេថាការងារច្រើនអត់មានអ្នកធ្វើឲ្យសើចហ៎បើថាមកធ្វើការកន្លែងនេះគឺសើចសบายរហូតចាមុននឹងលើថាល្អជាមួយខាងកាមេរ៉ាហ្នឹងថាចាំខ្ញុំយូរពេកចង់ទៅផ្ទះវិញកាមេរ៉ាណាខ្ញុំចង់មូលតិចមើលកាមេរ៉ាអន្តិតមួយខោជាងគេអញ្ចឹងនិយាយមួយអន្តិតនិយាយថ្ងៃនេះណាត់គ្នាមិនអើបានខ្មៅដូចគ្នាចេះចង់យកមិញហ៎ឆានមកខ្ញុំហ៎ថាឲ្យខ្ញុំទៅអើខ្មៅហ៎ចេះតែនិយាយអញ្ចឹងមកខ្ញុំមានប្រពន្ធវិញដល់បែកភ្នែកចង់សក់អីដូចកូនក្មេងឯណែនាងលំអងបាយសើទីទុយអីទៀតណាឡូវមែនទេយើងវាចាស់នៅធុញថប់សក់វែងចង់តែបួងបន្តែបួងពេកទៅវាដាល់ដាល់ពេកអញ្ចឹងតម្លាក់ទៅវាស្រពេញស្រពងពេកចង់ទៅងងទៅណូស្តាយមែនអាចង់អញ្ចឹងដល់ពេលហោះទៅអត់តាយទេអត់អីទេហោះទៅវាអត់មានតាយទៅហោះទៅក្រោយចែអត់ទៅក្រោយចែចា៎នេះឆ្វេងងាកស្ដាំនេះបានលិតម្ដាតចា៎ក៏តែឃើញក្អាត់គេកាប់គេងឯងកែបឯងកែបឯនោះចាឡើងតនេះនឹងលិតឯនេះចាហើយមិនថ្ងៃនោះអត់មានបានទៅណាទៅណាគេទៅចឹងអត់ផងនៅផ្ទះណានៅផ្ទះខ្ញុំមើលវីដេអូថ្ងៃមុននោះមានបានឃើញខ្ញុំផ្ញើឲ្យទេរឿងនៃគេឡើងវាយអាដល់ផ្ទះដល់លើផ្ទះវាយអីគេអត់បានមើលផងផ្ញើវីដេអូឲ្យមើលប្រហែលថ្ងៃមុននេះនឹងក្នុងក្រុមឯបាទខ្ញុំស្មានដល់ផ្ទះអ្នកនាងលំអងក្នុងប្រហោងពោះធ្លុងអត់បានមើលផងអត់មានប្រាប់មិនមិនតែទៅខាងកាមេរ៉ាយើងទៅជួយមើលមើលតិចផ្ទះអ្នកនាងលំអងហ្នឹងងាប់បដ ாய் គាត់ឯងឡើងជុំវិញអស់លីងហ្មងណាគាត់ផងប្រជាជនគេលើកគ្នាទៅវាយថាផ្ទះហ្នឹងផ្ទះអាបអូអត់ទេផ្ទះខុសគ្នាខុសគ្នាទេណាខុសក៏ខុសទៅចឹងហ៎បាទអញ្ចឹងអរគុណណាស់សម្រាប់ការសំណេះសម្ណាលគ្នាលេងនៅដើមកម្មវិធីនេះហើយមួយទៀតមានបានអញ្ជើញទៅបើកប្រតិការស៊ីហ្គេមហើយនិងបិទស៊ីហ្គេមទេអត់បានទៅមើលគាត់ណាបានមើលខ្លះៗនៅផ្ទះប៉ុន្តែក៏អត់បានមើលជាប់ដែរបានមើលតាមកញ្ចក់ទូរស័ព្ទណាចាកញ្ចក់ទូរស័ព្ទដូចខ្ញុំដែរខ្ញុំមើលទៅរំភើបខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលបើកប្រតិការបើកស៊ីហ្គេមណាយើងមើលទៅមនុស្សក៏ច្រើនហើយមើលទៅវាកុសកអ៊ូអសម្បើមខ្លាំងណាស់ខ្ញុំបានទៅមើលបាល់ទាត់នៅស្តាតនេះដែរអែបាល់ផ្ទះបានចូលទៅម្ដងចូលទៅអត់មានសម្បត្តិទៀតឈរលេមលើមលើមលើមនៅមាត់ច្រកនោះអ្នកយាមទ្វារសំសុកទៅនោះបែរគេស្គាល់ក៏មិនដឹងគេបក់ដៃហើយគេតែណែគេមកសួរថាបងអើយថាចង់ចូលមើលបាល់បានអត់មានសម្បត្តិទេ
Khi thả bờ bong trong chỗ chỗ chấp hẳn là cũng tình đọc tập sật châu. Nhưng tôi muốn nhóm nhỏ lên thật ai tình đọc tập sật châu nó đang là kia trong dầm tay thả mấy chết này. Khi thả bờ chỗ sợ bong rồi gọi đạc ở bong chỗ bàn. Đó là tình hai chỗ đó mà nó khơi thả bà hai cái khai miền hưng xa ấy mùi khô bọ ở đấy á, miền chùm nơi khô chung ấy mùi khô bọ ở đấy lại nhẹ mơ nó cũng bà đọp thật sật nắng á. Chẳng bàn dùng cất thả ồ, chẳng bàn này thả kì riêng chóm kể cả nghiến nó cũng bàn trầm trời bọ kể đài. Bà đầy lại khăn ông chùm lọ đài càng bị thi si ghêm bộ bật tên đi. Cứ dương mơ tới lọ khăn ná tiếng ca tổ tù riêng chóm bà đệ xoan thả kệ chùm bù nhiều chuyện năng on tra chuyện để bán chơi luôn một cảm bị thì năng ngắn nhé. Chẳng kỳ thả dương mình sao sao mình bán mình men mình trâm đại dương chỉ không ai để sống bay tại bò được tết co ngồi sao sao trong cuộc cá riết chậm này bật cá sea game lượt tì xem sao pi này bây giờ này chạy cảm bị gì dương nhé. Nên nếu mà on miên chậm nạp bà rong mạch đá trong cuộc cảm bị thì năng miên chậm nạp bà rong tầm môi. Bà cứ dương thôi chưa mà chắc tè. Mà chỉ mô tận áp hiệp mảnh tên mà phần ngầu cha tập bản năng này tập bản năng điểm đai là ai mày tiếc bao chùm nào bà rõm ô cha nó rồi mà hai ô cha nó không chặt nó cứ bà tê dư nó ban thua chùm chặt đe hà nó xì kém lượt tí xăm sập bê à bà cha thôi bà chặt bản năng khinh khang thay cái chỗ bò miền cái thà mai dương thưa sea game lượng đi hạ bị đôi thà thưa ở miền phong lủng bạ đò nhẹ đây thưa bắt to bắt to bớt na bàn này thà bắt tê bắt to bắt đi cam bị chia riêng nắng qua từ tour thưa sea game bắt to nó cứ thà bắt bạ rìp chom ở bà hạ bà hai là được thà ở lơ riêng này anh đang tam đại xa qua miền thái gặp bàn chó miền bàn mờ cho nó đang đại thế đại xa ta start mô đọt đọt đại chỗ nó người ta lọ ở cho khăn phê tăng bị ca riệp chom chốt chạ sầm đài hao giờ chấm đợt mới tiết nhầm chập rầm từ lời bắt chấm riêng bỏ phật đề cam cái lạ xí nữa để bị bật phật đề ca xì ghê mắng để bật ấy bật mi cha này mến đi sờ la nhà vây đại chi được bỏ không ai nhà đôi chân trắng này bà đôi chân trắng sờ la nhà vây ta sẽ là lãnh ở với đại khám ai miền bọt nó dây vô tới áp tình ấy có ai tự tùa dụ bán tiền ca riêng chom xâm lý bằng phép có dương tự tùa dụ bán hay ca trong vã rộng có dương tự tùa dụ bán trong mơ và đá nhìn kết thà chỉ ở cả môi đại dương bằng hai này và bay đi nâng vật và thoa là bọc mai dương từ căn bị phục lộn nè và cứ thà trong mơ từ bọt nâng hay ca riệp chom từ lượt bọt nâng kỳ là o khắng là o stir tai mùi rồi thị rồi và chẳng có xôm xa ở đó là phần được cầm cái lạ si hay nâng nhạc đặc nôm thọt này bọt nâng phòng đài và hơi mùi tiết ở nơi pê là Indonesia bà toàn đó miền mờ đấy Indonesia hay năng Thái ấy. Indonesia mình bật cuột vẹt đại toàn làm vô mê đại mì hết đại khơi kỳ lá có Thái mà lại quạt bỏ tọc ta nụ sai vỉ năng trao hay mê đại bạc mà khơi thả xa qua miền chỉ tràn ban chộp sai bị quạt bị áp tạ giờ đặc biệt bị bỏ quạt đại sầm đại nhà cà rạ mình xăm rồng cho nên nâng lên tại bà tế dương nếu sống mấy tại bà tế thay luôn ấy nâng có nguyên ca rì cô nói có tổ tổ lơ kể là có rụng nâng đại và đòi lại bình lúc trong bàn mơ nơ clip clay khá khá để xâm đạch đại chỗ lúc bàn phát đàm đó kể là có không ai dưỡng đó lúc phát đàm thả bờ sân chìa miền tê na ở khá na để kể là có không ai dưỡng chanh tư bởi cuộc nơ sọc kia ư nơi bà tế kia ư nâng xôm ơi đại xa xong đang đặt luôn ai nữa chỉ mình luôn mình đã đầm nang ao bị tê chiết và để xa phía tây thanh hồ và chấm được nick nhom quan tro từ lề sạc bỏ hở sầm mạch mà rồi chịu rồi phòng đài hai bật toa pì nu máu còn khơi xa qua miền mũi tiết bàn tay mình toàn chỉ chụp bạc ca ấy thế để lưu thật đôi chỉ pì qua mà phơi bầm buồn ấy cứ không ai dưỡng coi từ tua này
cây là ô làm bệnh mùi đài bà khi mình xây chỉ chữ bái hiện cây là nắng á nè bà bên nào nhâm kịch thà bờ sân chỉ tham ai dương từ tua nơi cây là ô làm bệnh đỏ cha nên mùi tiết nhâm kịch thà tham ai dương thì bất chỉ ở cha khăng nát đài miền ở cả bồng hai nơi vây đại chia độ bọc tham ai từ can bị phục lộ ao bị phục lộ cây ban sầu tham ai dương rồi còn lòng tới tam được nhâm đắng bất tê phía trán như kia đại sầu tham ai dương thế bà đại sa tại bất tê dương nắng về tôi tê hơi dương ở mình miền ở cả đầm bay nắng sập sài nơi bờ bay đi nắng vào bờ thua bờ dương bản thái đòi dương miền bờ địa ca thông thông nơi khung bất tê chẳng chỉ ở cả bờ dương đại đại dương bằng hai nơi vây đại chia được bọc tham ai tại ao bị phục lộ ban sầu bà chẳng dương sầm đây sầm na khnê riêng đôi du đại hái nè nêu mỏng đam cam thí nè bà chẳng dương sầm đây sầm na khnê bản năng cho đại sa đại dương miền phiêu kiệt đại dương chương chưa rùm nơi khung sập bản đàn đi bản thái môn đại dương chụp chân mũi nâng phiêu kiệt đại dương sôm chụp chân mũi nâng mà cha ô bạch thom cam bị thi bản thực sanh ទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ដុំវងកោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបេះហាហូតដល់7.9%ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អគ្មានជាងវ័យពីធម្មជាតិទេកំងលៀងដឹកដល់គេហាថានធ្លៀមក្រុមហ៊ុនសម្បត្តិមរតកឡែនរៀលអេស្តេតលោកអ្នកគ្រាន់តែទិញដីក្នុងមួយឡូនឹងទទួលបានប្រាក់ចំណូល ប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងផេកកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពី2មុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូនមកភីប្រាំខែគ្រប់សប្បកម្មស៊ីងធៀងមានលក់គ្រឿងកញ្ចក់ដូចជាសាច់គោងៀតសាច់ជ្រូកងៀតនិងសាច់មាន់ងៀតដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ពិសេសនិងជាផលិតផលរបស់ខ្មែរ 100%ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបង្ហាញផលិតផលសេវាកម្មរបស់លោកអ្នកទៅកាន់លោកទូទាំងប្រទេសបានកម្មវិធីរៀបរយរួមមួយខែត្រឹមតែ 2 ហើយ50ដុល្លារបាទសួរបាទសួរមានឈ្មោះអីដែរអូនខ្ញុំឈ្មោះវ៉ាន់ស៊ីម៉ាវ៉ាន់ស៊ីម៉ាបាទវ៉ាន់ស៊ីម៉ាណាបាទហើយអូនហ្នឹងពាក់វ៉ែនតាមិនប្អូនខ្ញុំតាមើលខ្ញុំឆ្នាំនេះបើសិនជាអាយុប៉ុន្មានខត 50ដឹងថាគាត់អាយុប៉ុន្មានគាត់ប្រហែលជាធ្វើ50ស្ដើងអូគាត់មកហើយនេះគាត់ប្រហែលជាមិនដល់ទេបងអត់ក្មេងណាស់ណាបាទមើលតែសម្រស់គាត់តែដឹងហើយបាទប៉ុន្តែតួមសម្រស់បាទឃើញគាត់ថែតួមមកដល់គាត់ចាំនឹងគាត់រៀបចំខ្លួនប្រានគាត់បានស្អាតល្អគាត់ដូចយើងប្រុសៗគាត់ចាំចាយចាំចាយបាទមិនឈ្មោះអី ឈ្មោះស៊ីម៉ាស៊ីម៉ាណាស៊ីម៉ាអ្នកខ្ញុំនេះខែស៊ីម៉ាខ្ញុំស្រុកកំណើតខ្ញុំនៅខាងព្រៃវែងបាទបាទសពថ្ងៃហ្នឹងរស់នៅភ្នំពេញបាទទេពីមុនមកដូចមិនដែលបានជួបអ្នកព្រៃវែងអ្នកនាងលំអងចាគ្រប់ឃ្លីបគ្រប់វីដេអូមិនដែលទេណាឯដូចជាមានមួយដែរអូអត់ទេម្នាក់ហ្នឹងនៅខាងនេះហូបពីព្រៃវែងទៅខាងស្វាយរៀងបាទស្វាយរៀងខាងហ្នឹង ស្វាយរៀងតែមានរំលោភប្រពៃណីការនិយាយស្ដីអីស្ដៀងគ្នានឹងព្រៃវែងច្រើនតែអ្នកតកែហ្នឹងចំណូលហ្នឹងកន្លងមកអ្នកតកែហ្នឹងកំពុងធំច្រើនអញ្ចឹងយើងតកែហ្នឹងឃើញយើងដើមក្បាលវីដេអូទៀតហ្នឹងឃើញគេបោះណែចុះមកការប្រតិការស៊ីហ្គេមហ្នឹងមិនថៃខ្មែរយើងហ្នឹងមានបាតុកិច្ចគ្នាតាមប្រព័ន្ធសូសលមេឌីខ្លះហ៎តាម Facebook ไอ้คิดทางอย่างน้องมันจัดสับเลียนเนี่ยไอ้เจียจนเงี้ยยังดับเปลี่ยนเนี่ยสมัยถ้าอัดคลายยี่เป็นดังงมคลายเนี่ยเลงเปลี่ยนเนี่ยจูมุกไอ้เตยเลยนั่งขายตะไก่ว่าสุดาบ่ายยังเมื่อยังอ้อสนาวอีกนะยังเมื่ออ่ะกีตาเซ่เข็บเส้นไปเลยแซงมาไปจับจงคนตู้สมนาวอีกนะจังบางยี่ยังตอนขายตะไก่ไม่เคยยังนั่ง ก็มาใส่ใส่ลังในเด็กไก่ใส่ใส่ลังในไก่เป็กเนี่ยนี่ผมอ๋องบ่ามันดอลตะน้าเนี่ยดอลยมซูยมเลยสกนะขาดแต่ขาดแต่ไปแวงนะบ่าบ่าขาดไปแวงทัดในขนมขาดนาดนะออกมาในขนมขาดไปแวงสกนะสกนะไหนก็จังซูเลยเบอร์พุ่มกำนัดยมในพุ่มตัวสกายคมชีสสกกำใจเนี่ยขาดไปแวงบ่าบ่าอะไรยมทัวแต่
vậy coi dương mà tham máu tam khai dương su quả đó là đầm bầy ở sập xài chia sẻ cò và tất cả bị phục lộ của đôi chị côn mà dương đang lấy prey về miền ấy chưa đầm nàng là bọn tê cho miền chợ này là bọn tê cho bị muốn máu dương miền bà phnom hay miền ở nơi khang ở nẹt lương ấy miền ở dương mưa từ mưa sập chợ sập đôi cả ngáo có quay ấy đã cái áp hiện nơi nước băng sẹ nữa bọn bà miền băng sẹ nhưng từ linh nó cứ cái áp hiện sạt nơi nước chó nè à là nước kia này dùng từ linh khang năng để xa bàn mờ sạt phong hơi muôn dương tự bao nước dương chỉ tu cắt bằng dạng tới dương bàn tết nè ở bọn ông chỉ bồ rót dương nước quạt để xa phong quạt bị rì mong rì ấy lẽ khả năng khô xa quạt trắng hơi nước miền bị lẽ khả năng cái chọc ấy dương hộp chọc tôi cũng sang lên lại cái nạn cua xa nên nâng các bạn đấy bạn nơi bảy vế mà hộp đại chứng anh như kia bị chạm khét mà hộp ấy đấy mà hộp đại chứng anh nhà nâng lại cái nạn tam sọc tiệm một bậc hàng giống cái này dùng xem lo cái cô cái điền cô cái điền này mà cái cô cái điền những cái điền mà lo cái cô cái điền phải vế có thằng phải xoay hiện tại riêng đôi khi xoay riêng có cái này dùng tại xoay riêng cái lo mà chú này dùng chiên cái cô đây cũng toàn đó nó nhầm xua quạt điền cái điền nó sang cái điên nó về sự điên mà ốm bọn về đau làm sao mẹ ba đau tôi sự điên tư nó mà ốm sai chứ bơm mồi mọc nhất sẽ những đường mà đòi nhộm nhất sẽ hơi ở cái bà lá hộp đấy chứ ngang nhau này chờ riêng là vinh bọn cái điên nó hộp đấy là vinh mà chứ ngang vậy chứ ngang hộp đơn mặt rúi là điên bà ập rúi bọn ôm chậm sạch đấy cái điên nó chậm sạch thằng tôi cũng vó nó bật ở linh bà khơi và anh khơi ấy ở mà linh lắm bà nhám hay cái gì mà nhám hay nè nà ca tục ấy nhá tục còn vó rồi ấy nhá lên rồi bà ta dương khán du dương tới tục còn vó lắm mà tiền tỏ bàn nhám tiết bàn bên thái dương nó càng ồ trong gì đây nhám hay như chụp khán nhám du chụp rồi dương đây hơi đã coi mà hơi nhặt khơi nhá bàn thờ nhám tiết bà kể là lên tục rồi lên tục rồi cha trong tới quạt nhám cái điều nó tới lấy rồi từ nà bà nơi khai bảy vén nằm nang khai nơi ti rùm khai đó dương mình miền vùng núi nơi nông bảy vén khai bảy vén nó miền ấy chia nằm nang nơi nắng ở vùng núi Prenari nó chỉ khai cái đá miền này nhưng mà đăng thay nơi khai nam miền khá đấy tại ở bãi chợ bòn nó kê bạc cát ở vùng mù thâm mây nó tam phơi viên cồng nó khơi miền Prenari mà nơi nó mua tam phơi đại nhom chỉ cắt tới đỏ sọc mà bao nhom chẳng á mà này nhom chỉ cắt tới lên hàng năng nhật đấy bên này mình xây bàn cho nắng hoặc ngay bữa sinh thì kia xua tha khai bảy về miền ấy đầm nang khai cái đá miền ấy đầm nang gặp bông chân nang miền ấy đầm nang chẳng á này xua môi mới bài gì chăm ăn khá là dạ bà nàng nhóm kết thà khám ai dân cua để chăm bằng ọc này nè rồi ấy bà cua để chăm bằng ọc này luôn nhóm chăm là khát nhóm mối đó có bông chân năng liên rục chân năng phải vấy tình ảnh ấy ổn vùng mua đầm năng nó nhóm khơi miên ở vùng mua Prenari đại đầm năng này đại bà cót ớt bà thà ớt bà cót chứ từ mơ bên chân ớt phải bà cót đời xa miên vùng mua pi chẳng như mà đăng thà bà chụp bán nâng kì dầu mùi nà thơ mùi nà mình Prenari bà hay mùi tiết nâng nâng nông krong mong cư quát thơ rút đầm năng nâng chia nê ri đại căn căn là biếp cái hai vị muốn nói cái điều trộn sợi chẳng bà điên kia đây bà miên căn cái điều nâng hay nâng cái ôm tật chẳng cái điều nó cái điều nó cái điều từ muối rồi cái điều muối muối vậy hay nơi riêng khăn ngon đây cái điều ngon đây sôi ở đây sôi thì riêng ngon mà mùa thơm ngon nằm bay ở chia chung với các bạn thôi cái này thôi này cảm thi nó thọt cảm thi thì tới điểm thoát được rồi cảm thi gặp lại nhưng mà chúng nó cũng nói này nhưng mình lại chạy giật bạch cái nào mà bị ổn rồi mất khá xua đó riêng trong tòa là còn ai mình ta còn tháng bỏ à các bác cảm thi mà ấy nó nhôm sau là hốt năng thà năng bị rồi thoát được rồi bị cảm thi gặp lại năng dương rùm mất bóng rồi thoát khá gặp lại khá dương rùm ban đây thà bạc cả bạc giá cả đa âm ban sau sẽ bài tài chẳng đó nè bà lấy đầm bây giờ bác ở sông bông ôn nơi khang khai bệnh về nhất chú ý cầm mình bệnh dạ phong thà nơi khai bệnh về nhiều nông miền rụng
với chia đầm nang bỏ khai chẳng hết nè mấy nhà lục xây ma chứ nghe xì ma xì ma bà xì cây chú nhung xì xì mà nghe bà ốp khang kế cây chú thầy giáo xì ôn khá quạt chú bà nhung xì mong ở trên nhà quạt bà chân khang lục xì ma mấy người thà nơi khang khai bày về những miền ruột bè hà nari muối hay nâng khang hà nari canh cảnh điêu muối bà đang tham môi na bậc cao chiến đấu này đang kề một cái đường điều nó nơi nơi miền nơi nơi còn trong này là lục sầm nô ai cái cua sợi đó ai cái vùng cua sợi lời từ tạc cài hoa hoa ở tạc mai rồi cái hai cái cua sợi chẳng ai cua sợi trăm miền này đi ấy cái điệt sấy điệt om hay nâng can cái điều này nó ngày bà anh nói ngay cái lỗ nhầm môi chả lõm đâu bà rút đôi khi anh chẳng bàn tay ở nơi khang nỗ liệp po ấy ở đôi khi tì bà ao po khó khăn nè bà chẳng ở côn na sầm rạp cả sầm nè sầm na nơi đàm cả vị thi nè và sân chi miền ca coach cô ông đại bậc ca na sôm mà bày mật khăn tây đó vị thi co vị thi ca đằng đi cả đôi chi phiêu kiện đại dương phong đại bà chẳng là dương châu sạch riêng cả vị thi rê tây rồng thốt dương vinh phù gặp lại dương chọc bằng nắng đấy và chẳng châu sạch riêng vinh lư tha si ma nó còn miền sạch riêng trong chạy rồng lệ này khôn ông cả vị thi dương phong đại nó bà ở nhóm miền rừng tràn đại bản đại nhóm chùa bật đẹp bị khmer khmer nhất là bóng bản tại ở nhóm sông lược để sa pê về liền chắc nhóm sông lược giàu rừng đại nhóm tròn trà mối đại nhóm phơi khai bồng phật trên kia nữa lời pê nước ta bày buồn rừng thì bạn bạn và đời chân đại bày cùng ao tu sanh cái chốn tận tầng rồng trầm dù nước sông ao lộc xi má chạy rồng lệ nơi sài rừng toàn khluôn đại đồng mà sông chèn bà chúng biết số bông bồn tu sanh cái chốn tầng ao đại tam đàn cam vật thì riết tây run thốt tầng ao khnề bạn nhóm bạn chúng văn xi má nhóm mao nông cam thì riết tây thốt nấy trong chạy rồng lệ rừng đại nhóm bạn chu bật đẹp toàn khluôn ai mong lắm bà nơi sọc cầm nát rừng nó riêng du đại hơi đời nhom chụp tăng vì nhom nơi riêng khmer khmer để sang cả nhom nơi khmer nó hàng sọc phun nhom nó sụp bộ tại đòi bầy hơi được đàm chơi thống thống hơi cả nó mong ôn chơi chuẩn dưỡng ở nơi tế phía tràn quạt giò sọc nó từ cọp hơi cọp tam rỉa đây phun cha đạch đại quạt phun nơi bị mồn màu ở lại nó cái lược phun nó tới chơi phun thay vậy chẳng quạt sao là phun cha nó số bộ làm chưa thông của tụ rụp mưa từ chuyện là hôm là hay chẳng nó bà chẳng tới về nó cứ là xa chú bà nhà cái phun là sống do sọt cọp nó không ở phun cha nó bà phun cha phun hiện giờ được cọp đầy kẹp xèn để chẳng cái miền mà phun riêng riêng luôn nó tạm miền bóng bồn slap cái giờ được cọp nên đừng tập ở khnì mỏng bà nè nè bóng bồn thằng nát cọp phụng trả năng tử phụng đại dương rơ tia năng phụng nước bị muốn máu dương nơi năng tề đó cái lực phụng thay tức nuông khi từ nơi kia khi ở tức phụng nước có cháo thì hai thập phụng trả chẳng nghĩa là bỏ bà chẳng tới cái tục cháo họ do từ cọp nẹt là phiền tích ngã đại bồ chi mà tổ bồ chi nơi năng tới nhôm có tham vùng miền bị nhiên miền ấy nơi năng chẳng tử hay miền ngày mùi nút đại lương đại nhôm trăm mình lịch nó cứ nhôm bàn từ rồi tray cho mũi bồ bóng bà bông pro đời xa dương cả nóng bình miên mà hộp đưa gò ca hộp chọc ai khúc quán cả vì rau trầy ấy nâng tê bà chẳng tới miên đời dương thôi xa hơi nâng rau trầy nâng ai chìa mà hộp ta chạm ngay bỏ dương chẳng ai mùi nóng phliền phliền phi là nghĩ nóng khlăng á tại cõi máu có nơi rửa lâm mây chẳng á nà nhóm nâng bông pro nhóm nâng có xâm ra chất nóng khí tư chlọc trầy bà ô bà có nâng vì mình miên ấy chả nên cả nóng cứ miên tài xin sáng xem rạp chạy trái anh chẳng tử mà hồi nâng kèo bà cùm nâng mũi tử đàm lối kết tha tư khẳng lệch phúm mấy đời thang khẳng lệch phúm dương ở xa tư chẳng hơi bấy có ở sơ trục khăn này chẳng dương ở sơ khai có bần tay chạy đón bê để dương đa chanh kì tia tư nâng kê tư chlọc cho ràn bê chẳng dương kết tha khai chlọt bàn chẳng có xem rạch chất tư khẳng hàng cá phun vinh hàng cá phun nung sô bồ tới đòi bơi sụp rụp nung tràn hơi miên viên sải ấy đã tích tụi tệ tại dương tàu tới đồng bay cái thang ai nung chở bàn tới tràn về đại dương đã tranh bị phun tới đòi nung cứ mấy một sọc mỏng mơ ấy xây đôi dương bật bơ tới cứ mơ ấy gọt khơi này tòa dương bắp nung khoác pha nung tới bàn dương mơ khơi đầm mà lọt nung pha nung tệ chúng cái lạnh đại viên nó có dương thọp đắng tới tạc lạnh nó miền viên tại dương ở tây nắng nghe miền viên đại kê bị chọc sọp ấy cho anh nè dương ở tây nắng nghe dương khai
Bạn tế dương chlo tự nó bọn nhóm nó quạt chlo tự khơi trái tràn mềm tên tràn thơm tất tích tích tê khoan ở viên nơi lâm nó tất tích tích nhắn trái viên nó viên thang nó bọn cái mắn cái chân chân hổ thấy bê dục bây xa bê dục viên liên hơi trái viên làng bọn bê dục nó trái làng bọn bữa thang ngày khá nào trái ở làng mà lưu cốt trái viên nơi sử ngọm nó tất trời viên thật chế bọn tại đó bê liên xong bây thật tam khá nó có viên làng mở đề bà chân tức cả nông riêng sử bố trái đây còn tại dân chó nó có bán rồi hồi cuối nhóm tư nó cứ khôn trái tràn mình tên chân dương có cặp khá tư có chạc khá chạp đặc khá nông trung hồi có ọt toàn rửa trái nông ọt đài để xa kết thả cặp ngọp hói ọt tư nè thì chân tư dương phải nhắc tư cặp mục tố mọi vì rốt tư ngay bắt ọt chân á bọn dương cặp đặt hình trùng cặp đặt ở miền ấy đu hết bọn cá nó cò dương miền đã sùng ruồi cầm con này nó nghe cầm con nó thơ chỉ nò đầm bầy chạ nó tới bọn bà miền đã phân nó cái ô bọc hay nó cái bắt cặp bà đò về dương cặp tư dương phơi khuôn nó khơi trời tràn chơi ta cặp đánh tư trời khát đại dương chạp màu nó đặt đuôi ập bình tràn này phân tay trung đại dương đạn nó cứ bị ớt bình dương gọt mang chập vào đó bị cặp nó cứ mạch dương khởi mạng hàng mạch dương do mạch hàng mình xuyên mạch ấy miên miên màu miên hơi ác lắc và dương bàn rưỡi được sai dương bị nhập cặp tiết buộc kết thế ngọt nền nắng ấy việc tầng nhà thì ba cô người dương đa mà rước bỏ khỏi với khai trả lời ruộng nó việc tự mặt dương sờ bài đừng cặp sờ bài ấy tới có chất nhũng không chất nhũng mới nặng bong nhưng gọt thông ấy tại nhóm nơi tàu chỉ ngàn năng tung đập bì đập bay bẩn tay dương bị rồi biết khoa chi bị chia ra dương nơi tàu thì có chung ngọt bong nhưng gọt đôi sao ở miền ấy chẳng không tung không tung bà dương nữa có nó khi nhập rốt bong dương miền đã đây nó dương chặt thấy đã đây nó là bà dương đã là đại dương cặp mà nó cứ nhập đặt tại bong nhập cặp nó cứ nền nặng chẳng tới có bọn nhóm nó quạt sẵn lãnh càng quạt chốc mà stu chốc mà stu tới nhóm chốc mơ mục nề chẳng quạt chốc vào nhóm bởi bên bần lưng mình đã quạt tên nhóm ăn miền đi mấy chọn miền lưu tê cứ ngật bọn miếp bọc ngật không mà ưa dương mơ ấy ạ khơn thì ạ dương cho sẵn lòng mục nề sẵn lãnh càng mà stu bọn nhóm nó quạt chốc từ cao ý đại tờ rô mơ trái để dương kẹp nó á ạ miền khơn trái ấy thế bọn trái để dương kẹp bàn chân nó cứ ạ miền khơn thằng ạ bọn đại dương cứ tháng tới vinh dương nông phẩm mẫu đặt trung dương ban tràn dương sẽ bài chặt về đại dương cáp nông cứ ắt miền khơi ấy tao ắt mỏng về nông dương ắt miền ấy thì đừng nhom nông nhom keng keng rồi cho mỏng cho trung quát có sầm lăng mà nhom hay ở vậy đại prưu bộ nhom sman đặt đó nông về đại quát việc bờ trung vinh khôn tới trung vinh cho nông sắp tài đầu phần nào đặt bóng ôn dương quật do sọp từ bị chọn nên nắng hay nhưng mà đăng tháp của nhóm nó cho từ là biệt nè thế của ấy cái lại nắng cái miền luộc rum bọt là bóng luộc cả nắng cái rum bọt là bóng luộc tới miền đập lây khá tệ cả đập bèn là dễ khơi nhưng cái miền mềm ở tập bèn thì dương ở bàn khơi tập bèn còn đặt thai dương cặp trai máu tam tam phun trai tam hình chẳng nên là bóng bà tại dương ở đăng thái dương châu mà đó nên nó đau là biết na hơi tam pleo na thì bên nông máu cứ nhôm nông bong nhôm nó cứ kẹn dây ấy quạt tránh này còn là quạt quạt đoạt trao nhôm thì quạt chặt bài nhôm nó nghiêm chặt bài nhôm nó nghiêm ấy quạt chỉ riêng tăng smart ở đây còn tại không chặt nó khai kháng bong nhôm nó quạt tăng smart ở đây quạt chặt bài nhôm này đập này ngõ hay pin đã bong bong ở hình rọt thì khai trao kia chẳng tới còn nóng khuyết đau mùi tăng xa đây có chập đầy không cho tên chứ ớt hiền dây tầng ớt ớt hiền dây kèng dây ấy còn lại chanh cái tập nhỏ và nhóm nhỏ ai hơi nhóm ớt đăng thạ quát khai đai ớt của quát thông nhưng nhóm quát cầm lại quát chập đầy không này em chẳng rộng đau mùi rò là bóng chanh rò à cái này được hàm miền phía mà chương cho mau xuống là phần tết đó chanh tập vinh dương rò chỗ nâng chanh ớt đăng chanh tập tạp lần nè rồng vong luôn nó về như ngay đây thì bà hai chia tụng hôm đây nó mà hát ta bồ lại nó có bị đam nói chia sẻ là riêng này nhóm lọp riêng này nên nâng chân nhóm chạm bàn khá là nó bị cái cọp tràn tới dương kê có bắt đầu sẻ là chân bị nâng để xa khá nô khó chọn bị chân tới bọn nhóm có chơi dìm rò chọn mùi có bàn khơi
luôn đại kê chân châu tơ máu nó kê tròn phát đại luôn nâng tròn phát đại luôn nâng nằm bay châu nâng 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 bóng có dương chân phó tớ nguồm khí rút mong bóng rút ọt băng mà rút ọt ọt đầy nhóm ọt băng thả mút ọt băng thả ấy thế anh thấy xong lại cầm môi ấy đây nâng ọt miên bàn ấy bóng ọt băng thả tớ nà thế dương ọt băng thả tớ nà ọt bóng anh đang thay dương với anh phải rung mấy tay với anh với để sai dương cặp cặp và to khi mà hôm nay anh luôn cho biết mẹ mang thấy môi mẹ mang thấy bật đấy anh mang thấy bật đấy bà nhóm ở đông hàm mấy khóa tha à tha nơi lơ nâng tới vì nơi vận tải à nhóm đặt không trống đấy hè đây có ở khơi đại nhưng chúng ngon bên tên hay còn là tranh ruột pi không cả lại sọp cái cọp nâng máu nó khi ruột tinh nặng tinh này một rồi mà đó tia nhóm ở hay ắt đăng thả rốt máu, phơi láng rốt tam na tam nấy hơi tam cả lại nâng co thằng ngày pe thằng ngày ấy có dương squat có lộc liệt nâng đai, vận tải đo dương sao mày mưa thay dục mình rốt tam na khá, có ắt đăng đại bong cứ ắt đăng mong để sao phơi pe phơi ở mong. Chắc pe là đa tới nó ắt đăng thật đa tới đo chụp nội nhà thì một ắt đăng dương đăng thả bà dương chuột mình cặp trái tim mũi, dương tranh tới tới viên ngất pe về bàn tập phơi phồng tía nã bong dương ắt đăng mưa tới khơi phơi na đam chơi na để dương chân nằm tê chẳng tới khoan là dương tới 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 dương chơi tập cặp trái sờ bài nâng trái trả nó dương phơi khay phơi cơ thể khay nâng sờ bong tới đòi kẹt bị cho ấy chẳng nã bong dương phơi tới tại đọc pe dương chập chập tới nhom miên là rắm thả đôi ắt bàn ấy soạn chẳng nã có sai phạm bong mấy con nhom đôi ắt miên thả bàn trái ấy soạn chẳng có sẵn lành càng cho mơ mục bóng bóng chẳng hạn bóng bà nâng rương nâng đại nhóm chụp lực tìm mùi hay nhóm chọn chạm mặt phê cho hốt nó đó là nâng đại nâng rương bật cho nó này bà rương chụp đại nhóm chụp luôn ảnh chẳng đưa thà bởi sân chế tam này bóng nên nẹ mơ chả nên chẳng nẹ sọc nẹ phùm nhóm quạt đăng ấy quạt đăng rương bà quạt đăng khá tam dạ cả nhóm dây prap hơi nâng bộ quạt có thlop chụp sđiêng khnia nưng đai chăng na bong ba miên chụp chran sưng chong tằng ọk khnia tam sạch rương ni pị đam mọ jeung thlop tae lư chách chách đamnal to khnia nưng nieng lombong rương tha pây khlan tae lang tae chụp lơ chong sây nưng ko miên nơ lơ nơ khnong kum sây nưng ko miên nơ pây kọt chênh ban mọ kọt tham đăng chôl tam na hay kọt ọt đăng lang tam na đai chăng sạch rương ni sđiêng nưng sạch rương bọ bọn đai đai jeung mần nực sman tha bọn là dục tệp tại xam chiến bàn tay ai chụp này hạt ca đã cụ ở đồng thuật này hết nè và hai chiếc chân năm nào đấy dù đài hơi có tung chân năm ở Pi Pon Sản mình dù cái Pi Pon Sản vì chỗ xa máy khi áp Pi Vot đó nào đó này ấy nâng mà bởi thay chân nguồn chật chiên, bạch chiên, khóc chiên, hai chiếc anh em riêng bộ ràng đấy nè bà bàn tay ở nơi kháng nhóm lắng áp phim hoạt ở xây toàn kia để sáng đầy chi về cho bọn dương cho phim phơi chiếc tờ riêng chẳng ai đi tự tại thamay đi tiếp bán cái thơ phơi chiếc tờ đó sọc phùm nhầm và chẳng rừng thì mỗi miền phần năng đó đã chẳng nong chương thì tới rừng nó nhìn nong chương thầy mấy rừng cặp trái chụp khám áo cặp trái chụp khám áo cho bờ chung chong đang tìm chung nạp ở rộng phê năng tay thay bờ sân chì để bọn pro bò lục xì mà cắn đầy để mặt trái ở phía trống á nè thì nó sẽ là đồ mơ và lọt chanh sẽ là nghĩa cho nghĩa là khơi như ấy môi xo xa con mình đã phê nâng ồ phê nâng ở nhóm cất hạ nhóm văn tư chi giang nà bà chú chư rưu môi cỏ ấy nhưng chú hẹt ca chăng mến bàn tay đôi chi ở miền ấy mà chanh chi ảo dương khơi như ảo dương phê khai căn đặc lăng dương nâng tiết cứ ở miền tệ bệnh bà bởi xanh chi khơi như tiết nhóm cất hạ nhóm ai nâng xa lọp nâng bóng phú phê nâng khoan không tại nhóm ăn khá bóng pro nhóm quạt thông dùm nhóm nhóm quạt thác quạt ai cà bia nhóm ba này chẳng hắn á bóng vì xong giờ tôi đưa chí nhóm đoàn thà tôi chưa dàng nghe nó không nói những nơi kia khá nơi kia khá chất khá nha mong bóng bà phố ấy nơi là bê đại phí nhạc đang khá luôn phí liêm nâng nơi nô nâng nơi bài khá luôn nâng bà nơi bài khá luôn nâng mong bóng nơi dùng việc bơ cho pháo tư sắt tập nô hay nô nâng co dương squat đại để xa bị thằng ngày bị ấy dương từ riêng đại cho lòng cắt khơi stand up nô nâng dương squat xì má ai cần được khát khao những quật ruột khi thời báp rồi co tập khao tập mồi với tam mồi những quật hai bài chi tràn
bạn rùm gầm đất nơi thơ bà này. Bà thơ bà dương hơi dương mình đang thấy dương từ bà bò lại đọc quạt ấy đây phù dương trên nè rò chân châm chỉ vượt tam lẹ khả nạ bài cung xa dương thoa mà đá chắc mình đang thấy dương từ bà bò lại quạt dương mách phù dương khmênh đá bóng dương mình sợ đăng dô đăng tràn bị khang đăng dương nạp bóng bà phù ấy bơ bơ mình tràn mình ai thương mách mô còn lại dịch trầy chìa phơi ở dương đá tới xua đó là bê dương phe luôn đăng luôn lang máu sắt đá đá mà xây là biết mà xây prey đại miên bả lá chả nữa nè bông mình là biết mà xây chân là xây ấy dương ắt lá thế cứ sắt đá prey xây nơi chung vinh là bông nơi nằng bông hai miên là bông luôn thật tiệt bông luôn nó cứ một kháng à hai hai đấy bàn dương cho tới xua mày chẳng ai nhôm chung ao mình tên nơi ta ắt miên ấy mọc bọ sai ở nhôm bả mà đó xong ngày nó nhôm nơi ta tụi bây giờ rương nâng nhóm ở sơ ban rùm lực do mọi dây vấn tay nhóm nơi cho chăm tất tập hiệp nâng chúng mắt chai mẫu bà bà ớt lịch tương ạ bà chẳng rương tìm mối bà nâng hay rương bà tốt bà rương bà tốt nâng ở có sự điên khi nha đáy khoan là tha khi nhóm tư nâng ở cô bầm nón khó khăn nha bà mà rương tiết nâng nhóm ở tàu chùa xa mùi bóng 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 tay bóng xanh khăn nha chẳng làm xanh khăn nha xa nhóm mình bóng bóng tràn chẳng tới ở bọn nâng quạt riêng tàu chiêng đại bọn nôm nhóm tới chỗ trái đề nhóm thư từ chùa sài cho mùi quạt tài quạt ạch hiện tàu tại ai nhé bọn bà mình nôm bọn sài nhóm mà nẹ tiết tàu cho mùi cứ thư nôm nhóm tàu cho mùi đảm bây ở bàn khía tàu chùa đó sài nhóm nâng hai môn nâng đó sài khá nhóm nâng có dương thư chỗ lòng cạch viên cọp khá mạo nâng đại bọn viên đất đai nè ắt đất đai là viên xây cái nhà mui nơi hàng hàng cả phùm mui nơi hàng lệch phùm và hai cái cọp nó được sao tua là hơi dương bò té có tới rồi tua đai lại bò cặt sải kê ai kê tê khai khôi sải kê giống nhom cặt lục xì màn tất cả xong mà chia sải pì tôi xin được cho nóng pì khác nhom cặt đấy quạt chân là không mình đại bị thi có cho chân dây cặt bạn là sạch đường là bờ dương ọt cắt có dương ọt chli chli ở đây này khang nóng nị dùng cọp chăng là hốt đấy nị dùng cọp cả sớm mai nóng cứ nị dùng cọp sớm mai nóng mày bạn cả bị chăn nóng cứ cọp sân tầng ọt mình đi khơi lại này ọt à lấy hồi thay mai nị nhom tơi nóng khơi miên kẹt vừa cả lại bầu chia nơi tìm mũi nơi vọt và tìm pí mẹ kề riêng miên được thà thu thì chẳng kề chul miên máu bầu chia nơi tẻ kê chẳng tới và còn tại bường cà pi chân nằm đại nhôm nơi sọc núng cứ tu tới sân tầng ở mỏng cứ kê bị chọt tầng ở và cái cọp ở cái cọp hay cái miên thực tôm trọ sạc đồn tới sạc thân áo tới chẳng nữa bọn hay nhạc khá tới cái thơ là bọn bọt chung với nhật ở miên chạy tới cài tới ấy chẳng nữa bọn bộ ấy miên phân hô khá tới chạy cài chạy cài chạy ấy chẳng tới vì miên khăn miên ấy chẳng nhá bọn chẳng cái khá tới cái thơ là bọn nhạc khá tới cọp bọt ở đây bà là cả bà là cho khó bà làm bẹ dương nâng là bọn sổ lấy ở thêm tay nhóm sổ bà là nâng dọa bọt lợp nô nâng tử vì mơ tới cua ở dương khlạch dương nâng không mơ tới khơi cua ở khlạch bọn là chẳng chơi bà to thì ta bà chẳng ở dương tay tập chua nâng ọt ai tư bê plư bê lấy bà lấy bọn đời xa việc cái này dân thơ tùm râu tơ bê dục bề riêng dục thì hay dục nung mà dục thòm đá dục màu buồn nó màu màu buồn bề bực á dân nơi xa nó viên nhất mệnh tên hơi cả lại nắng mệnh tháp bụi dương ắt đăng thà thọp miền bóng ôn dương chúa bề con tay dương chạm bay dương chỉ hạt bàn tơ tật tơ chòng cắt phơi nắng chân tơ quạt còn nòm khi nhom tơ hơi mệnh tại mặt đong thì đại chúa nơi cả lại nắng hơi tập bề tự đo cả lại viên nắng dương tranh phật phum hay ở nhóm xong cho thì tiết từ cầu thì cả lại đại bạch cho nắng cam đam lao nắng nè đại miên chửi mưa nè cá chửi mưa ở sân đồ rồi còn là bay ngay nắng cứ kê bị chun tới ơi ruộng nơi cả lại nắng chẳng ăn miên bong bong ăn miên ai mời chẳng quạt chư cha ấy tới sập nơi nắng tới bàn nè sọc nè phun nắng phượt bon hơi bạch cho nơi cả lại nắng to mỏng chẳng dương thời chòng cắt cả lại nắng hay ở vây đại nhóm chăm ăn phịch của nhóm tới của trang đoan ngay chút của trang đoan người ta ngay mùi nó nhóm trăm khăn mình tên để xa rọt đoan tự đoan nóng miên xâm lây ấy rồi còn lưu ấy cứ nhóm tay người ta bật phần này chất hơi cứ áo bong bỏ nhóm mọc tụi bây chỉ cô bà hút cả lạp ở tê miên phân lưu ở tê tơ miên ấy tơ mấy cứ nhóm bật phần này ở đây hiện bà kì tại ngay mùi nhóm trang đăng thà
bởi sân chỉ những bác này tới vì miền rừng ấy cát láng chẳng hạn bỏ chẳng còn ngày nắng còn nhôm sân bãi chợ tháng nhôm nắng đỏ cả lại nắng nhôm nắng bão này mưa mỏng ở đông thả vì miền rừng ấy cát láng khai chẳng hạn bỏ hạt ấy có nẹp môn lọp chuột nẹp khai tới có cả lạp bạch tè tới là bố khai tới ấy tới vì miền rừng ấy bàn chẳng đọc bên chẳng tới có tập lọp vì nâng tới nhôm sân bãi chợ đặt tới chợ đỏ nhôm sân bãi chợ ta bão này mỏng tới đỏ cả lại để thân ô chờ nó trong bão này mưa hói sùng lắng tới đám chờ đại miền phano cọp bị cào nòng, bàn tay nơi ta mình đại chất hạ bán thằng sông nơi bật bán chẳng á mòng, tay về đại tự đo chất mình tay nó cứ nhung bao tự nó cho thu lệ sụp từ chợ sụp nhung mòn nhung lằng nhoi nó ao bong nhung tay nhung băng bao này sơn lăng tới phano đại miền nam chờ thom nơi bị lơ nòng, chẳng khi mình đang này nhung pay pay rồi mũi có ai pay đào vậy đại nhung khơi nhung cung tung so bình một nhung mòng. Tại bọn phim lại đầy những bảo vật nóng cư nơi chất nhóm dạ. Tại mà tôi mới chẳng ai tới là hốt tự đoàn nơi lời phân hồ nâng bọn chẳng ấy nạ bọn. Đó bởi những nhóm suốt khăn hơi bởi những sài trạp bọn nhóm tới những khai quát phây đại. Chẳng ở với đầy những trăm mình phía những cư viên nơi kiếp nhóm vư tên chẳng hay. Đó mà phê tới nơi dương sản lăng tới cư tự đoàn là không đám chơi mình. Tại bọn đầy những bảo phim cư nơi lúc này dương chẳng bọn ấy nạ bọn. Bà anh chẳng nhôm nó phải nhua ai nó áo bông nhôm mà chỉ riêng ở đây mà chỉ riêng tàu à té nằng tàu chụp chẳng hơi cố bị chết tập à ruột mà hơi khăn ông prey hơi mà bả lo nó miền ta mà bả lo té đại ai cố dương bò té từ mau nó bàn càng say nó cứ việc prey là bả tàu à dương ở đây một cát từ có ai bàn nữa một trong khi nhôm đầu lòng nhua tập áo bông ở trên prap bông ấy phần tai bông nhôm nhôm cứ thắt quạt băng này mà phụ ấy chọn chọn cắt cái này nâng cứ chụp tràn cái này hay quạt quạt xa từ máu cứ quạt lọp chụp chẳng quạt đông rồi quạt cứ tập bao cô ấy từ lớn chẳng ai phát lại nâng ấy chẳng nữa bọn ta tập về dùng phát màn tít máu ban nhôm mơ lại khơi nhà so tổng nâng ấy bọn chẳng nhôm mình đăng thay nhôm sầm sầm máy rứa co kia để mất ở dương khơi nhà mất co nhôm mặt đông lại bàn tay nhôm khơi nhôm này luôn ai mẫu bà khơi chứ ba con là tham mơ ăn miên mộc ăn miên ấy khơi tập so tổng vứt tới chẳng mong chẳng nè mong bà to tạ bong nhom nung quật bò cô lươn cô rốt tự đọc không phù mây dân tới bàn nhom nung chụp khai chụp ấy tới bàn nhom dây rương nâng tới bạp bong nhom chẳng nè mong bà bàn tay bong nhom quật có ọt miền hiền mọt ấy đây quật thắng ọt ấy thì phải chìa quật hạ gãy ngay chẳng nè mong hành bị thải phây bê chẳng tới chạy tạc hương chẳng tư chẳng tới có quật luôn nhưng hô tự dương tự đọc tiền chẳng nè mong bà ta chẳng nên ai bắt đầu tiết tế lúc xin mà. Đã xa bê bê lê nhóm xong dây rương đại riêng thông minh tích xâm rạp chí vật nhóm á. Đã xa rõ tạ đón bóng bóng gọt lọp chú với đại rương nơi sốc mai dân ta với đại nhóm chút nó cứ... Chẳng rương mánh cứ chọp anh? Ba chọp. Chẳng xong mà dây rương đại nhóm chút nơi gà rê vinh. Ba. Vì ai phải đó đó bóng bóng này gọt lọp chú với đại nơi gà rê. Ba. Nhưng mà đang đại chí khói lâu chí ấy tế nhóm bắt hên à cắt bàn tay nhóm chút. Và hai chị chân năm bà mãn? Tông chân năm bì bòn đập buồn. Thầm mây đá để xa nhóm chị bồ lô con nâng nâng chiếc bắt chân năm đá. Chân nhóm tự thua ca nâng dù hỏi. Chân nhóm chạp làm cho xảy rương nhóm tự thua ca nâng hơi bật tục đại văn. Kê đại văn tục chào nâng có nhóm thua lập từ kê này. Tại át đài miên hẹt ca ấy cát lá nghỉ. Tớ tự dục mùi nông dương xâm rạ bì ca nghe tớ. Nẹt đè rùm ca nghe nó quạt hộp chọc phạc xì xa bái chẳng tức hơi nhóm ạch sơ chạy hộp dâng nhóm thở ca kế có nhóm xâm lại chất đá thở kế và tục đại văn đại kê chào tục chào nâng tử chẳng kê đại kê nhóm nhóm kê lũ ấy vì các bạn là nghe vì hai màu muốn đò màu đập đập mùi đập bì nâng khi nhóm kê lũ xù rồi bản thái tôn hai màu bì đà miên xùm lên màu rùm khan thơ ở khi nhóm đầy ọt bán á bồn xùm lên nâng cứ kĩ mẹn tên là biết đôi dương ngọ bẹt xong bảy trường tòa thấy đá lư bạt chẳng á bông bạt là hốt lo nhung phía bớt bị kê nhừng phía bớt máu có nhung cái tháng hai tí mũi hai chỉ dùng sóc tí bếp hai chìa ở mật thẻ nó quạt đá được thơ ấy hộp nơi tẹp bài của đá được tẹp bài tới tròn cạt và tục nặng chẳng có nhóm ở cất ấy nhóm kê thiệt của nhóm cất tha ở chưa thả rương nâng ấy phủ sọc kê áp thì vọt hào ấy hào ấy chẳng á hai chìa vì xa và liếp oi nhưng ở chưa nhóm có đây đây tiết ở liêu rồi lũ lư tiệt hơi lư kiện mình tên kiện chẳng
Anh thằng dạ, phải chỉ miền rừng ấy cát làng mẹ nó nè bông. Chọn tới nhóm của chọn khơi này, tăng chất luôn ai nắng bờ khơi gõ. Họ dương thua, dương chạy cho má thả dương được khơi xây. Nhưng bóng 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 mái, nhưng miệng cõi phát mỏng chọn khơi. Tại bây giờ dương miệng tới đứng về ăn miền khơi ấy đây. Xong lấy nâng lư, tôi tập bây dương bật phần này kênh. Bây giờ dương bạc phần này nhóm chọn đông mơ, nhóm làng quý. Làng quý làng ấy rô mô sắp chung vinh nâng, không bật tốp nâng ăn miền khơi ấy đúng không? Bật tốp đài lục xùm rã nâng ruộng phần này. Bật tốp kê nhóm ruộng phần này. Tại đài bật tốp đài nhóm mau kênh cá thái ca nâng cư bật tốp kê đại xùm rạp đại vãn đề mê. Mau đầm lệ ấy. Bà mau kênh đầm lệ ấy đất xa. Kê nơi chụp liền tới Việt Long nhóm kê nhật luôn. Bà khi nhóm tăng chật thắng bởi khơi như xây của khơi mớ. Nhóm chọn nâng thác mọi kê rê nâng viên mốc ở mách. Bà ôi khơi mà đoàn mớ. Tại bây giờ nhóm búp nhóm phân cả lấy. Mơ ạ thì chịu nhóm đã lưu nâng. Vì ổn miên khơi như ấy. Vì khơi nhỏ ở ngất lòng bên bà tốp nâng chẳng. Hai nhóm có tăng chật thắng. Rồi ta rõ xa lấy nâng ôi khơi. Thà xa lấy nâng vì chỉ xây. Vì chỉ mà nước mau. Lên sao mùa nhóm rư cô. Miên ạ mà nước ấy mau. Lên mùa nhóm ấy chẳng á. Nhưng bác phương hỏi bác tù sạp cả năng. Bác tù sạp phương. Nhưng cho bác rô mơ trung quân và tốt nông tầng ọc rút của liệt. Khi lô miên nẹ buồn hỏi thơ giả lệnh nâng. Ta ở vậy đầy nhông. Khơi nhông cư vệ ọt miên khơi ấy tầng ọc. Nhưng ọt ọc chất tiết. Nhưng bác thuyết tục tranh đao mà rô kháng kreo tiết. Là hô tự đo tẹp bài. Khi lô miên mật phẹp bỏ nhóm nâng cho lòng cắt tập tẹp bài thơ ấy hộp. Bê đầy nhông đao tự rô tự đo tẹp bài. Thuyết tục bài nhông vệ bật. Trong những bạc tới không chất nóng thấy á. Đang thay những bạc tiệc bài tới khơi ấy á. Tại những tăng chất hạt tụi bài khơi của những bạc tới khơi này. Bạc vốc tới. Ăn miên khơi ấy tê. Ất tổng áo mộng. Hay những bạc lương rô mơ sọp ất miên khơi ấy. Nhưng chó. Cắt lâu thích. Xong là nóng chất nhóm kết mình á. Vì thầy còn bạc vốc những nước mà khơi mòn sáng áo nóng nóng chẳng. Bạc. Bạc nóng mạnh. Bà vậy nó cứ ọt miên khơi nhỏ vậy. Đôi đời nhóm cơ đời tìm mũi nhóm o tha. Bạn khơi như khi nhóm. Chắc nhóm cơ thả ô khi nhóm mọi việc ọt miên ấy mà. Thơ bạp nhóm rồi còn lo bà lại cho nhóm thế. Thì bì nó khoạch bảo vụt tức khơi. So stung rồi còn mai rồi còn mấy tam đại quất. Bởi nhẹ dương chẳng nó bảo tay việc ọt khơi nhỏ ấy. Ốt đào máu châu thật khăn ông bà tốt nắng. Rọp mơ khi nhóm dương. Kê kê nhỏ tầng ọt. Rọp tức rụp tầng ọt miên bì này chanh kra ấy bông. Chẳng có khi mọt đây tiệt. Nhưng chẳng chí nhạc mơ. Màu đây riêng ta nâng lũ tiết máu tiết á xa lấy nâng. Màu bắt bắt lưu căn là khăn ta dương căn ta không bắt phần này kênh. Xa lấy nâng cứ lưu căn là khăn. Cứ ớt áo dương kênh bàn bổ. Lưu căn là khăn. Đòi dương bắp đây vớp ngớp lăng màu côi máu. Xâm lăng rau mơ ớt miên khơi như ấy hói xa lấy nâng. Có ớt miên lưu tiết đại bổ. Chẳng nhầm cơ thao dục cho rơi hói bờ nơi thành chẳng tiết. Chạy láng thua cả ớt đói ớt bằng rương hói tư sở ngọm kênh nó không bật tốt vinh tư. Nó to là nhóm kênh lụa nó không bật tốt lưu lãng tờ dây xua nóm bộ mạ kê ớt bằng rương đi. Hói bà bán tích miên ấy lâu dương kê ớt chươi kê sáu dây kê đá chanh chăng á nạ mọc. Khmai bật nền á. Khmai bật nền. Miên đâu nó kê nơi bật tốt xên. Bà hói khmai dương nơi bật tốt vùng kênh xên bằng bốn nẹ. Bà tư bạp xua kê thay dục mình miên nạ đá cắt ấy ớt máu bật nè bật nè thắng ớt miên nè. Mình là hộp chọc phạc xì hơi cọc nông cái kênh ớt tư ớt miên đá thơ ấy thế thế. Hơi phép kê thằng chân mình là nhóm chụp khám áo cháy chân kê ớt chư hay kê sao cháy kê đá chân bị nhóm tên chân á. Kê ớt chư thằng này bật tê kê miên khám áo lô miên nè khám áo dưỡng á. Bà kê kê thằng bật tê chư lươn hơi ấy hơi chân bị xa bật liếp ớt hơi chân á bọn chân kê ớt chư nhóm tê kê. Cái đó dường nó xa máy ấy mình ấy thế. Bạn ta nhóm ạ chưa là xa máy ấy. Phụ ấy nhóm răng rô xa lấy nâng thiết. Nhóm ngớp lại ông mau hơi. Rô mơ xa lấy nâng thiết viết khơi. Tòa tập bê dụng đây cứ mau. Thì nơi nâng thì chịa dương mong. Thơ dương kênh mình cao thế. Thơ dương kênh ạ cao mong. Mà là chân này rương bao lục xa máy cứ miền tận năng đấy. Miền tận năng. Và là chân này rương phần chọc. Trầm này chó đời xa đập bê bê lìa dương cơ chả ra hơi. Nè nên l cô sớm được ngồi kê nhỉ? Ngồi kê nhỉ? Mà đối chứ này cảm thấy dân cơ sông mình chọc đầm này cho hơi dân cơ mình plek đó là một chá ô bật thông cảm thấy phòng đá đá tay về ô bật thông để cảm thấy đi chi riêng rô sắp đá.
ទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ទុំមួយវ៉ុនកោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបេះហើយរហូតដល់7.9%ថ្មីឲ្យសុខភាពល្អគ្មានជាងវ័យពីធម្មជាតិពេលកំងគ្រាមដឹកដល់គេហាថានគ្រាមក្រុមហ៊ុនសម្បត្តិមរតកឡែនរៀលអេស្តេតលោកអ្នកគ្រាន់តែទិញដីក្នុងមួយឡូនឹងទទួលបានប្រាក់ចំណូល7រយដុល្លារក្នុងមួយខែចំនួន12ខែហ្វូមសម្អាតមុខមរុំ វិធីធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាឬកំងតាមដៃទ្រុសត្វនឹងភេទបានគេហៅវ៉ាន់មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្លៀកបំពាក់អាមេរិការបស់ប៉ាប៉ាប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងភេទកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពី2មុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូនមក20%គុណភាពល្អអនាម័យខ្ពស់ការវេចខ្ចប់ប្រកបដោយស្តង់ដារទាំងរសជាតិធម្មតានិងរសជាតិហឹរធានាថាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់រហូតដល់លើកដៃទិញបីកញ្ចប
$250. Mà chỉ trong cái đấy ta lô xe mà mình là vậy và đám nhà từ đó là tôi sẽ được chốn để chưa chấm bùa riêng à bây chấm nước cái đôi chi mình chưa phòng này bạn bạn à chỉ trong cái nhóm miền ta và đám nhà sân khai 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 đó bông ôn dương nhẹ đại quật chưa riêng à bây chấm nước nó nhẹ đại chưa có quật bàn chưa bàn đăng bàn có rút tam đăng tới tai nhẹ mình chưa xong quật công bẩm mạt không bẩm mạt nó dạng mấy quật cái tháng bắt miền rừng nó nghe chẳng quạt bắt thôi tới tì cả lấy để ngạt tì cả lấy nhạt đại sĩ giá lấy mình ấy ấy cả phía cả miền làng để trái đòn ấy chẳng ấy dân mơ ắt khơi ngọt chẳng xong ôi quạt bộ quạt công bà mạt rừng tặng ọt nâng bạc bà chỉ trong cái xong chung bòi bộ bộ đọc nên miền sau có phép lọ nâng bà có bộ bộ tổ tổ tiên miền bàn cục nè bà bà con lộp bà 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 cam một thi dân của ban chiên chôn một đòn thì mình chọc hỏi bà sân bà phục mai bóng phổ nụ dư lục ta nâng bây mất miên rương rừng thốt rưu gặp bẹp bọn ta nâng át cầm băng lê chùm lưu xếm xếm lúc nẹ chong chạy rừng lê tam được dạy cam một thi rì tây rừng thốt xô mình chơi anh tùm nẹ tùm ngôn một căn phêch phê ca rồi bỏ đầy mình mê địa bà chạm bà sân dịa bóng phổ mến bà tập hồ nâng xe bà cam xếm xếm nâng chong sập sái xông cầm phêch tẹo tôm một phêch đầy mình mê địa những khi nhóm xôm cửa rụp chun po bọc mai bóng po nụ dây lục ta đang bây mật ở chụp tay xâm nàng lọ sợ bần lọ cửa rụp nìa xâm rạp bên nít khi nhóm bát xêm chùm nô nên khi nhóm làm ơn xôm ơ côn xôm chùm rịp lìa lìa trầy xuống đây tức là thông mà thiết bắt tốt mô vôn có quanh đoài xa là thiết vai xong khăn xong khăn cá bia xong có phép chẳng để xa lòng nâng xong tiết chiếm nâng cầm đặt thiết có bây hạ hạ hốt đo bàm bơ chất bàm buồn thơ mơ xong có phép lò ổn khẩm anh chiếng quay bị thông mà thiết đây có mong phím bắt bó kê hạ than phím trong hôn xong bắt mô đọc lại real estate lúc nẹ khoan tay tinh đây khăn ngồi lỗ nâng tư tuôn bán bạc trong nôn bàm bay rô nhà lạc khăn ngồi khẽ chọn luôn đọc bí khẽ phong xong ác mộc mà rộng VP thông mà chết bố thân nạc khiếp lưu tập hợp khả mẹ đồng bông kê bông ọ phải lắc ta mà rộng bông môn châu bón xong tìm mà rộng thông mà chết ngủi rồi phê rồi khơi ngay tập hợp nhàng cho bác rả mũi sắp ra VP thông mà chết bỏ phốp lấy xong rõ nâng sốc hợp hiệp miễn lộ tam pha mà rứ có mong tam đây thu sát nâng phết bản thế hạ Ivan miễn Ivan rõ rôi mục đôi chia sử nghiệp bằng tiện anh Elika rồi bọc bà bạc rõ có đôi con hợp hiệp nâng đồng lại xong rùm chôn ơ không khay có mong Ivan chăm PP mục lán free đắp chun mà phay bàm khét không sắp bà cam xinh khiêm miền lộ cửa chọc đồ chía sạch cầu nghiết sạch trụ nghiết nâng sạch bòn nghiết đại miền đồ chía chứng anh pisa nâng chìm bạc hò rồi bọc mai mùi rôi phía rôi con đồ phiệt là ô anh em mày khốt cả với chọc rồi cô bài xong đá tiền rốt chiếc thông ra được rốt chiếc thâu thì nếu thật chứng anh đồ hộp đó lướt tay tình bay cảnh chọc thèm chuồn mũi cái chọc đất phương bò kê hạ tham tiền mọc thấy pháp khai trọng subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.